Los latches comenzarán a desgastarse en el borde indicado. Cuando toda la superficie indicada esté desgastada, los latches deberán ser reemplazados para mantener el máximo rendimiento. Utilizando un dado número 10, remuevan el assembly bolt con sus dos guachas y el resorte. Retirar el assembly bolt. Retirar el assembly rod. Presionar los latches y deslizar el retracting case hasta liberar los latches. Retirar los latches y el latch spring. Insertar el latch spring en el primer latch antes de instalarlo en el latch body. Luego insertar el segundo latch cuidando de alinear el latch spring en ambos latches. Comprimir los latches y deslizar el retracting case sobre los mismos nuevamente. Reinstalar el assembly rod alineando la ranura con la línea central del retracting case. Reinstalar el assembly bolt con sus dos guachas y el resorte. Presionar un poco y ajustar sin apretar demasiado.